Ente kemana aja bos? Ente kemana aja? Sibuk banget. Dia balik lagi, weh. Capek gua. Sibuk buat anda. Pusing-pusingin gua ah. Sono, BG lah. Weh, anda kemana aja? Ateng! Buset, Oding. Mana gue punya utang lagi sama dia. Dia nagih utang kali ya. Mau cabut aja ah. Run. Ateng apa ya lari ya? Dia ngumpetin apa nih? Run. Bersih air yang kurang tiga, tapi hanya butir pasir yang ku dapatkan. Di manakah senyum yang memanjakan, tapi hanya luka hati yang ku temukan. Request anu sedih amat lah lagunya. Dia itu tentang kawan. Kawan sih kawan, tapi kalau lagi minjem duit doang ngomongin gua. Giliran gua susah aja, pura-pura hilang. Nyanyi mulu le, sampai lapar perut gua. Bijak kali. Lagu lu tong. Makan pakai sayur labu bening aja. Lu lihat tuh di warteg, KTP lu banyak banget. Pada ngutang, ngutang-ngutang lu, bawa lu RT kali. Lah, sekali-kali le kita makan enak. Terus besok apa gimana kek udah? Ya. Yang penting mah gaya dulu. Kita foto, update di story. Iya. Jangan kita foto ikan asin, iya. Ikan peda, ikan gese. Ikan gese. Sama ini yang digarang. Apaan? Terasi digarang. Sial, sial. Malah gua nggak ada duit lagi buat utang. Aduh, Catherine makin datang lagi. Masa gua. Ating mana ya? Gue curiga ngapa Ating lari dari gue ya? Gue kagetin ah. Kan enak ini, tenang. Ada buat lagi. Ateng! Woi! Woi ding ding, gua nggak ada duit ding. Tahun depan aja ya. Temuin pas dah. Ah, bulan depan aja Teng. Sekarang mah gue ada niat baik nih. Gue pengen jajanin lu nih. Lu mau makan apa hari ini? Nih, ada duit nih gua. Ayam bentak lu ding. Beneran ini mah. Makan apaan ding? Makan selalu lu maunya apa? Nasi padang enak, nasi padang. Boleh tuh, sama bubur rendangnya ya? Iya. Yaudah. Ayo ding, Ding. Ayo. Yaudah yuk. Ayo. Tapi gua males ding, capek gua. Lah, dulu lah. Terus siapa yang beli Teng? Ngeliat layangan nggak bang? Buset, emang tuh tukang layangan, nyari layangan sama gua. Ya aja ding. Boleh juga, yaudah. Lu mau makan kan? Ayo makan. Makan teh kucing mau? Mau. Yaudah, beliin gua es padang nih. Alah. Gimana belinya? Kecil. Nah itu ya, belokan. Iya, belokan. Enak itu mah nasinya. Ya, gila. Gua tungguin mari ya. Awas lu nasi din makan. Bu, beli bu. Beli berapa bungkus? 2 bungkus bu, rendang sama ayam. Sambal nggak? Boleh. Lama amat Teng, suruhan lu si landak mini. Oh ya, tumben amat dia lama nih. Awas. Nih bang, sampai bang. Nah, lu yang gue tunggu-tunggu ini. Terus mana kembalian? Lupa. Ya, Farhan Muiz, lupa lagi. Nih sono lu, ambil kembaliannya nih. Ambil lagi dah. Berapa bang kembaliannya? Gak tahu. Ya tanya kita tukang batagor apa tukang ayam tukang padang. Gua males tidur dulu. Capek. Kayak si Aan lo. Woi, sini lu An. Sini. Dari mana? Beli nasi padang. Buat siapa emang itu nasi padang? Bang Odi botak. Kepala botak. Tinggal tawarin bumbu kacang doang dong. Iya. Yaudah gue bayarin aja itu nasi padang lu. Jangan ya Odi. 20 ntar lu dapet duit lu. Daripada sama dia nggak diupain. Ya dia omelin. Ya, gedean gua badannya tuh, takut dia sama gua. Oh. Ya. Berapa? 25 dah. Yaudah dah. Gocengnya buat lu, gua upain. Udah. 20 aja ya, gocengnya. 25. Gocengnya besok. Eh, Odi marah aja. Kagak. Ini kan buat lu. Eh, gua diomelin. Tuh, 20 nih. Udah. Udah. Ini ambil. Ya, makasih ya, Tom. Ya. Asik. Pas banget ini. Kayak tahu aja itu dia bocah, kita lagi lapar. Biskat, Le. Bro, bukalah. Tapi padangnya padang murah ini. Ah, udah mending kenyang, Le. Kagak ada gambar rumahnya. Iya sih emang. Biasanya mah rumah makan sederhana bacanya ya. Iya. Ini kayak tukang gado-gado ini mah. Malu deh. Kalau ini malu. Ya ada mentol. Ini punya lu lah. Iya. Apa? Main dikit. Kali aja rasanya lain. Perasaan gua mah kagak enak, Ding. Lu gimana nih jadinya nih? Udah kita tungguin aja. Yaudah dah. Gimana nih duit banyak banget. Coba jajanin dong, Pak. Boleh banget nih, anak kecil. Mau aja.